Witam kolejny raz dzięki uprzejmości ekipy ze sklepu Twoje Pióro z Krakowa. Prezentuję takie oto pióro Monteverde Regatta Poland Limited Edition. Jak widać, pudełeczko w kolorach takich z makami i w zestawie mamy taką flaszeczkę atramentu 30 ml w kolorze czarnym i dodatkowo jest oczywiście pióro. Tutaj jeszcze taka uloteczka, certyfikat autentyczności. 250 egzemplarzy tego pióra jest tylko na rynku. Takie oto pudełeczko. W środku oczywiście logo firmy i inne rzeczy. Interesują nas tutaj dwa naboje, które tutaj są. Taka krótka instrukcja o tym, jak napełniamy. Takie informacje o tym, że konwerter wykręcany znajdziemy. No i znajdziemy także pióro w folii. Tak na pierwszy rzut oka się prezentuje, a teraz detale. Jak widać, to są elementy metalowe łączone z dwukolorową żywicą, to znaczy żywicą w dwóch kolorach, białym i czerwonym. Nie dziwota w modelu poświęconym Polsce. Klip dość twardy. Na dole mamy oczywiście nazwę tego modelu i nazwę firmy, a na klipsie nie ma nic gładki. Natomiast na górze mamy logo firmy. Końcówka jest w takim oto dziwnym kształcie i tutaj mamy numerację. Widać, że tam jest 249 z 250. O, przepraszam, potrąciłem. Natomiast stalowa stalówka, plastikowy spływak, sekcja średniej długości. A jak widać, nie ma gwintu, zamykane jest to magnetycznie. Magnes dość mocno trzyma, także nie ma obawy, że ta skówka spadnie. Oczywiście mamy tutaj uskok, taka konstrukcja tego pióra. Natomiast ci, którzy trzymają nisko, nie powinni mieć żadnego problemu. Można skówkę z tyłu założyć, magnes ją przytrzyma, a wtedy jest to dość długie pióro i moim zdaniem zaburza trochę możliwość pisania nim w bardzo długim okresie, ale to zależy już od preferencji. Mamy tłoczek i naboje w tym modelu na wymianę. Tłoczek oczywiście w zestawie, naboje dwa, jak pokazywałem też. Tutaj takie pierścienie są ząbkowane i ten efekt powoduje ciekawe załamywanie się światła właśnie na tych elementach. Tradycyjne porównanie z Duofoldem Centennialem, Sonetem, Lamiel Star i Pelikanem 140 pokazuje, że to Duofold zamknięty i Sonet przy zdjętej skówce. Mamy 13 cm i 8 mm długości ze skówką, natomiast bez skówki 12 cm i 3 mm. Co do średnicy sekcji, to w miejscu, gdzie trzymamy, mamy 9 mm, a korpusu 14 mm, natomiast pióro waży 46 gramów. Stalowa stalówka w tym piórze oczywiście. Patrzę tutaj na nią, ale oznaczenia nie ma, jest tylko na pudełku, to grubość F, natomiast taka, można powiedzieć, klasyczna grubość dla F-ki. To jest pozwalająca zobaczyć, jak atrament cieniuje się. Tutaj można troszkę docisnąć, wtedy poda więcej atramentu. Oczywiście ja tylko moczę stalówkę i tu się akurat ten atrament skończył. Po kolejnym namoczeniu widać właśnie, że troszkę więcej można tego atramentu uzyskać dociskając. Bez nacisku dobrze pisze. Grubość tutaj, jak widać, taka właśnie jest przy dociśnięciu, a odwrócona stalówka pisze tak bardzo cienko. Sporo jest modeli różnym krajom poświęconych. Niektóre są bardzo mocno przeładowane. Ten jest akurat bardzo dyskretny. Tak naprawdę z Polską wiążą go tylko barwy. Nie ma żadnych innych dodatkowych detali. Mnie osobiście to nie przeszkadza.
Uważam, że pióro jest bardzo przyzwoicie wykonane. Nic tutaj z niedoróbek nie zauważyłem. Zestaw jest, można powiedzieć, dość bogaty, bo inkonwerter, naboje i mamy atrament. Tak więc tyle na dziś przeglądu tego pióra. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.